Phainai 16th Feb Salmario khumulwng Nuai Auditorium Khlaijaknani Thangwi YIPFT ni Phillchidok Bisi Chengjakmani Sal Sangrongsalo Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi Kokno Sakha YIPT ni Adongrok. Asli Kokthum Panda Sakha YIPT ni asofang Vikas Deborma asofang yakso pronab Tripura AGS Prodip Deborma de Treasurer Robi Deborma. Ini sang Kaisa sikun sapres mi kaina bagai nong manung Sakha karon beskango 10 tarik Februari YIPT Foundation Day Khlaijaknani Thangwi omo 10 tomo Foundation Day ngai o Foundation Day o ang jotono sara Tripurani YIPT Tripura YIPT rongno kobogo o Panda o manjak phaina bagai taklai hingkangke sung khumulwng Nuai holok Khlaijaknai lai thangnai bisio hingke sung Khlaiwi ispilak school philok khaijaka taklai hingkangke khumulwng ni Nuai holok khaijaknai tei oboni bagai ang joto YIPT party ni joto brotherhood organization rongno ang kobokjago o Chini YIPT 16th Foundation deo khaimanjak phaina bagai ang kobokjago tei ani logi tongo dini o press khaitini pada YIPT ni bedek Vice President Chini Tripura tei yang Office Secretary Robi Deborma tei AGS Prodip Deborma tong. Nona dini Panda sab manjang nai Nuai okra ke sab manjak phainai. Nuai okra hisabai pada YIPT ni Presiden Chini Boronggang Sar Prem Kumariang tei Boronggang Minister Suklasoran Nuatia tei party ni joto Vice President tei Brotherhood Organization joto President Secretary rok hai manjak phainai. Bureau Report Chini Khorang.